Luke McCaffrey sanam dom agus tome 10 million a dish. Is as muine condom agus is bralam sport agus ciúil. Caham an cudjas mú genam a gimmer sport. Bhí me gimmer rugby, soccer, agus pelgrialach. Agus bhí me great freisin. Bhí me gnóthach a gúnaí idir sport agus ciúil. Is féidir liom a bheith cruthaíoch go leabhar bailí. Ní bhíonn sos agam riamh. Is gai ringrose an timle rugby is fearlam. Tá a stéal féinige agus tá sé fíorthapa. Is bralam sports mar go bhfuil sprí gan cleis. Banam trial as rudí de friúla leis an líthúid. Is féidir liom an trasna na bhuaile le líthúid golf. Ach ní bhfuilte an trasna na gcónaí. Úsáidim ciúil mar thos ón sports. Tá sé suimhnach. Ach is maith go ligean an ciúil dom a bheith cruthaíoch I mbealach agsúil. Tá me ag fólam conas an gitár a hinnim. Is bralam an ciúil a hagan as. Is Miselig agus Crahim.